Tekur ekki að fella tár því tíminn líður fljót og aðskilnaður okkar mun því enda taka skjót. Örlög gerðu okkur grugg og ekkert var því breytt, að eilífu reitt og víst ég að þér fjarska heit. Í andanum ég alltaf hjá þér, þó farir þú frá mér. Í huga mér og hjarta, mér hlýnar ég þig, að rifja þitt hjartabros, blessun fyrir mig. Í andanum ég alltaf hjá þér, þó farir þú frá mér. Aðskilnaður okkar mun á enda verða brátt, kemur saman fjölskyldan í koti verður kátt. Þó sundruð nú við séum, það mun senn þó koma því, að óskin rætist og við verðum saman enn á ný. Í andanum ég alltaf hjá þér, þó farir þú frá mér. Í huga mér og hjarta, mér hlýnar ég hugsun þig, að rifja þitt hjartabrot, blessun fyrir mig. Í andanum ég alltaf hjá þér, þó farir þú frá mér. Verð ég voða lengi, mamma? Nei, elskan, alls ekki. Bara á meðan við pabbi vinnum okkur inn peninga til að senda eftir ykkur. Mér finnst leiðilegt að þú misti vinnuna, pabbi. Hafðu ekki áhyggjur af því, Dísa minn. Ég finn fljótlega vinnu og þá verðum við öll saman aftur. Við erum heppin að Málfríður frænka og Konni frændi buðu þér að koma og vera hjá þeim. Ég veit það. Mér finnst ég bara ekkert vera heppin núna. En mér fer ábyggilega bráðum að finnast ég vera heppin. Ó, þú ert góð telpa, Dísa mín. Við munum sakna þín. Og ég sakna ykkar líka. Vertu nú þægur, Adam, lofarðu því. Já, pabbi. Og gættu systur þínar vel. Auðvitað. Þú veist hvað okkur þykir vænt þetta mín. Auðvitað, mamma. Við eigum bara eftir að sakna ykkur allra svo mikið. Við söknum ykkar líka, elskan. Farið nú varlega, við hittumst fljótlega aftur. Bless, sjáumstráðum. Bless. Jæja, þá víst komið að því. Já, ætli það ekki. Ertu viss að þú getur þetta, mangi minn? Já, auðvitað, mamma. Ég orðin 16 ára, ég engin krakki. Lítu nú vel eftir karlinum, ha? Elsku strákurinn minn, mér þykir leitt að þetta fór svona. Æ, þú varst bara óheppinn, pabbi. Við komum aftur leið og þú kemur aftur undir í fótunum. Við spjörum okkur. Alveg satt. Og ekki kalla mig manga. Jæja, Halla, leigubíllinn fer að koma. Hugsaðu þér, fyrsti leigubíllinn og fyrsta flugferðin þín bæði sama dag. Þú átt eftir að skemmta þér vel. Já, já. Svona, elskan, við vorum búin að tala þetta. Við getum ekkert annað gert. Ég veit það, en ég þarf ekki að vera hrifin. Þér á eftir að líða vel hjá Júlíu frænku. Sólu skín alltaf í Kaliforníu. Já, það verður gaman. Halla mín, það er erfitt fyrir okkur öll að skilja fjölskylduna svona í sundur. Hertu nú upp hugan, ha? Fyrir mér. Ég skal reyna. Dugleg stelpa.
Þú ert hugurökk lítil stúlka, Halla. Ég er stoltur af þér. Ég er líka stolt af þér, pabbi. Vertu nú góð við Júlíu frænku þína. Já, ég geri það. Reyndu að vera kát, elskan. Ég skal reyna, mamma. Hringdu í mig strax og þú ert komið til Júlíu frænku. Geri það. Vertu nú þæg. Sjáumst bráðum. Já, hvað er bráðum? Hanna, ég skal taka við þessu væna. Illkvittnað hundspottið þitt. Ég ætta. Hvar er elskan mín? Blessaður litli engillinn. Þessi fáránlegi kvenfélagsfundur ætlaði aldrei að hætta. Og ég gat ekki hugsað annað en elsku hjartans fallegu litlu stelpuna mína. Hanni? Láttu ekki eins og kjáni. Ég var að tala litlu sætu krúsidúluna mína hana gyðju mömmu. Ertu að verða búin með verkið þín? Já, frænka. Ertu búin að laga til í stofunni eins og ég bað þig? Já, frænka. Matti hjálpaði mér. Magdalena, var ég ekki búin að harpan á þeir að vinna verkin fyrir telpuna? Jú, fröken Júlía, en... Ekkert en, Magdalena. Fyrst ég þarf að fæða og klæða litla óféttið, þá á hún að læra að vinna fyrir mat sínum. En hún er bara barn, fröken Júlía. Hún þurfti hjálp. Húsið þetta er svo stórt og hún er bara lítill angi. Sam er mér. Hún hefur bara gott af því að læra að vinna fyrir sér. Svo þú átt alls ekki að hjálpa henni við verkin. Erum við sammála um það? Já, frú. Erum við allar sammála um það? Já, frænka. Auðvitað. Almáttugur. Ég hef aldrei lent í öðru eins púli eins og að reyna að fá hofróðurnar í kvenfélaginu til að gera mig að formann yfir hjálparstarfinu. Nema auðvitað því að taka að mér vanþakkláta ættingi sem enn ekkert að gera. Ég ætla að fara að leggja mig. Sjáu til þess að ég fái frið. Já, frænka. Halla, hreinsaðu körfulafðinnar og hristu kottan hennar. Það verður að fara eins vel og hægt er elsku litla krílið mitt á meðan hún er hvolpafull. Já, Júlía, frænka. Ég geri það. Auðvitað gerur það. Ég sagði þér að gera það. Og í almáttugs bænum þrífið upp þetta drasl. Af hverju Júlíu frænku illa við mig, Matti? Æ, taktu það ekki nærri þér, litli álfuru minn. Gömlu fíluskjón er illa við alla. Nema þennan fordekraða hund sinn. Og af hverju er þér illa við mig, lafði Gyðja? Ég kann vel við þig. Hundurinn er líkur húsmóðurinni. Þannig er það. Ég baða þig, gef þér að borða, fer með þig út að ganga, stinga þig salgeti. Ég vildi að þetta væntu mig. Svona, það er miklu betra að vera vinir. Hvað ertu að gera við lafði Gyðju? Vanþakkláta stelpu skömm! Ekkert alveg satt, ég var bara að... Þú varst bara að kvelja hana, ófétiði, að hugsa sér að láta óbeit þína á mér bitna á varnarlausum hundi. En ég var ekki... Ekki láta ógæfu sjálfra þín bitna á hundinu mínum, hræðilega stelpu ófétiði. Þú ert heppinn að pabbi þinn er bróðir minn, því ef við værum ekki skildar, þá værir á götunni. Farðu strax upp til þín, vanmeta kind. Já, kannski væri betra að vera á götunni. Það væri kannski skárra en að búa hérna hjá þér og montna hundspottinu þínu. Ég sagði, farðu upp til þín og komdu ekki út fyrir en ég leyfi þér það. Ég sakna mamma og pappa. Hvað er að gerast? Hvað í ósköpunum?
Þetta lítill hvolpur. Ég sagði, farðu upp til þín og komdu ekki út fyrir ég leyfi þér það. Hvað gengur á nýr í kjallara? Æ, en nú miðstöðin aftur að bila. Hvað nú, vandræða gemsinn þinn? Drottinn hjálpi mér! Ég held að hvolparnir séu að koma. Fröken Júlía, komdu strax! Nú gerist það! Gyðjan fyrir að gjóta konunglegu hvolpunum! Svei mér, ef þetta ekki það fáránlegasta sem ég hef séð. Þetta athyglisverður hattur sem þú ert með, litli minn. Kallar þetta harðkvutta hatt, eða kannski bórbót. Já, þó ég botna ekkert í því, þá virðistu hafa sérhæft þig í sérkennilegum vandamálum. Viltu halda þínu striki, eða heldur að þú getur slitið þig lausan? Já, þetta verður varla erfitt. Í morgun opnaði ég til dæmis gildur og bjargaði mús í náttfötunum. Aftur á móti veit ég ekki hvernig þú komst í þau. Hættu þessu, strákur. Þú gerir vindilinn minn rennblautan og ógeðslegan og það má enginn gera nema ég. Heyrðu, þú ert örugglega svangur, eða ekki? Þig langar eflaust í stóra, safaríka steik, ha? Eða langar þig kannski í fulla skál af flóaðri mjólk? Já, það langar fleiri. Veistu hvað, vinur og Vaffi? Fólkið á efri hæðinni á fullt af mat. Sko, þarna uppi. Nóg af mat, nóg af mjólk, nóg til að naga og metta þinn maga. Lagið upp! Og ef þú borðar yfir þig, þá kastarðu upp. Ég sagði aldrei að ég yrði auðvelt, það? Og þó ég hafi sagt það, þá ættir ekki að trúa rottu sem reykir vindla. Stökkt upp, snáði, eða ætti ég að segja snáfaðu upp stökki. Hvað það? Nú ætla ég að segja takk fyrir og bless. Látt hana hætta að finna til, Magdalena. Látt hana hætta að finna til. Róleg, fröken Júlía. Þú veist eins vel og ég að þetta er bara uppgerð. Lafði Gyðju gengur ágætlega. Hvað tekur þetta langan tíma, Magdalena? Þetta verður alveg að koma, fröken Júlía. Fyrir en varir verður orðin stolt amma margra fallara hvolpa. Ég aðferð þetta ekki. Mig sundla. Ég get ekki sinnt ykkur báðum, fröken. Fáðu nú sæti og stingdu höfðunum milli hnjánna. Fáránleg uppástunga. Ég ætti ekki annað eftir. Þú það. Ekki vera fyrir. Sá fyrst er að koma. Mér er sama þó hún hundskammir mig. Ég verð að komast niður. Æ, þarna ertu, elsku litla krílið. Leggstu nú hérna hjá systur þinni. Bráðum eignist þið fleiri systkini. Heldur þú getur sótt meira vatn, fröken Júlía?